Биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр ыалдьыттыыр Саха араадьыйатын ыытааччыта Тыгын Дархан киинэҕэ сүрүн оруолу толорбут Ньургун Бэчигэн. Ньургун, мин эйигиттэн маннык ыйытыылаахпын. Бу сахалыы ааты эн оттон бу сааскын хитэн баран иҥэриннэҕиҥ дии, ааты, суолу, араспаанньаны. Ону бу бу санааҕа эн хайдах туохтан тиийэн кэлбиккиний? Бу санааттан киирбитэ ыраатта диэххэ дуу. Этэргэ дылы оҕо эрдэхпиттэн дуу, хайдах дуу, ото ити сахалыы тыын диэн буолар буолаа дии. Сахалыы өйдөбүл, сахалыы кут-сүр диэн. Ол эмиэ төрөппүттэргиттэн саҕалаан дьиҥэр бэйэҕэр иҥэ сырыттаҕа дии. Хааҥҥар дии. Хааҥҥар иҥэ сылдьар гынан баран ол онтуйгун таба туһанан, таба көрөн төрөппүттэрин уһугуннарыахтаахтар дии саныыбын. Онтон төрөппүттэрин уһугуннарбыттарын өссө ити оскуолаҕа, уһуйааҥҥа тиийэҥҥин чиҥэтэн, дириҥэтэн биэрэҕин булаа диэн. Бэйэн туохха кыахтааххынан, туох көрүүлэрдээххинэн ол онно сөп түбэһиннэрэн. Онтон ити сахалыы аат диэн тоҕуһунус сыллар ортолоругар үөдүйбүтэ дии. Манна төрөөбүт күҥҥүнэн, дьылгынан, ыйгынан аҕалыы ааттар таххыбыттара. Ол онно ийэм ол ону булан ылан барыбытын бииргэ төрөөбүт үһүөбүт уолаттар. Үһүөммүтүн сахалыы төрөөбүт күммүтүнэн ыйбытынан сахалыы ааппытынан ааттаан киирэн барбыта. Оҕо ыһыртахпытына. Ити тохсуу сиин класс, ону сиин класстарга хаҕалаатаҕа буолуо дии. Дьиҥинэн балайда улааппыт оҕолор Хөп. Миигин Ньургун ыам ыйын 16 күнэ орто иним Талбан кырам сэргэ. Аха. Кинилэр кинилэрэ хайдах эрэ хөп түбэһэр курдук сэ. Хэргэ бэйэтэ аата Хэргэй диэн. Ол иһин хайдах эрэ Хэргэй Хэргэ хантан эрэ эмиэ билэн дуу хайдах дуу ыйдаран дуу ааттаммыт курдук сөп. Уонна төрүт буолааччы чуолаан оннук буолааччы дии. Кыра оҕону бу ууһу тэнитээччи, төрүт буолааччы диэн ааттааччылар диэн. Ол иһин кини эмиэ ити бэс ыйын хүрүбэ биир күнүгэр ыһыах күн ыһыах күн төрөөбүтэ эһэп. Ол иһин ити сэргэ диэн аата эмиэ хайдара оруннаах курдук. Орто иним Коля диэн этэ. Талбан диэн. Ааттыыр этэ ийэм. Онтон бэйэтэ улаатан ыал буолан баран оҕотун Талбан диэн ааттаабыта. Ол иһин билигин аатын хайдара эмиэ уларытыан токуйдуур ханыыр баҕалаахтаҕына Талбан буолбат була хайда иккиэн Талбан буолуох буолуохтара. Хэп Талбан диэн илиитигэр дьоҕурдаах диэн. Оттон туттуута, хаптыыта мааны киһини Талбан туттуулаах игин диэн ааттыыллар эбит. Кини оттон уус бэйэтэ аны Быһаҕынан да уһанар, тимиринэн да уһанар, маһынан да уһанар. Туппута барыта кыратык маннык тоҥсуйан бидэхэ хаамыах даҕаны сүүрүөх да курдук диэби курдук ис иһиттэн ылсан үлэлиир. Онтон бу Ньургун диэн аат миэхэ Дьиҥэр уһултата туох бастыҥ уонна чулуу диэн. Хайдара то онно бэйэбин сыһыарбат курдукпун сөп. Хайдара бэйэбин оннук бастыҥмын, чулуубун диэн түөскэ охсунуохпун баҕарбат курдукпун. Ол эрэн ити устудьуоннуур сыллар бар. 2000 сыллардаахха Охоноһу Хэбинэби сүүйдэрэ төрүт культура уһуйаанын халайааччыта этэ кини оччолорго ата билигин даҕаны үлэлии көмөлөһө бу Арктика институтугар, культура колледжыгар. Ону ити үөрэхпин бүтэрэрим хаҕана ыҥыран ылан кэпсэппитэ. Уопсай предметтэрби барыта биирдэр. Бу туоххун эрэ уһуйан бэйэн уһуйууларгын эрэ туттарыаххын наада ити төрүт салааҕа диэн эппитэ. Биир сыл кэрэҥҥин миэхэ үөрэн диэн. Ол онно кини 2000 сыллаахха Туймаада ыһыаҕын арыллыытыгар үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыллыытыгар олоҥхону туруорбута. Ньургун Боотур олоҥхону. Инньэ гынан ити устудьуоннуу сылларбар үстэ Ньургун Боотуру даабытым. Иккитэ Ньургун Боотуру даабытым, биирдэ Эллэй Боотур буолбутум баҕалаахтар. Онтон устудьуоннаан бүтэн бараммын үлэлии сылдьаммын иккитэ эмиэ кимнээх эрэ оруолларыгар биирдэ Ньургун Боотур буолбутум баҕалаах уонна биирдэ Тыгын этэ дуу. Оннооҕор диэ. Сыыспат буоллахпытына оннук баһылаҕа эһэп. Эллэй Боотур баар баһылаата уонна хуох оннук буотах эбит Тыгын хуох эбит сеп. Эллэй Боотур уонна ким эрэ диэн этэ. Өйдөөбөт эбиппин сеп. Ол онно бэйэм бэлиэтии көрбүтүм. Ньургун диэн ааттаахпын уонна бу Ньургун Боотур оруолугар эмиэ бигэргэтии курдук этэ буоллаҕа дии. Охонооһу эбинэбис эмиэ туохпун эрэ көрбүтэ буолуо, тугун эрэ таарыттарбыта буолуо, хахалыы тыыммын, куппун сүрбүн эмиэ көрөн эрдэҕэ ити. Бэйэтинник алгыыр, сырдыкка кэрэҕэ, үтүөҕэ, сиргэ-туомҥа уһуйар киһи тугу эрэ бэлиэтии көрбүтэ буолуо диэн эрэниэхпин баҕарабын. Оттон биир бэйэм Онтон бу киинэбит онтон устудьуоннуур сыллар бар ол хэп эмиэ ол төрөөбүт күннэрбитинэн ыйдарбытынан салаабыт иһинэн бэйэбит оннук аттанар этибит. Аны Ньургун диэн икки уол буолан хаалбыта. Биир уолум ыам ыйын 15 күнэ этэ. Миэнэ 16 буоллаа диэн. Мин Ньургунбунан хаалбытым. Кини Ньургустаан диэн буолбута быһалаах арычча уларытан биэрбиттэрэ эһэп. Онтон бу Тыгын Дархан киинэҕэ кэлиибэр оттон дьиҥэр ааппын эрэ уларытар санаалаах этим бэйэм. Араспаанньабын, аҕам аатын ийэм барытын хаалларан аатым эрэ аҕалыы буларын курдук гына. Онтон бу киинэҕэ кэлэн бараммын тоҕо эмиэ ичиэх-бычыах сороҕун эрэ уларытыахпыный диэн араспаанньабын уонна аҕам аатын эмиэ уларытан кэбистим. Ити Бэчигэн диэн хос эһэм таптал аата булаа дии дьоҥҥо эргэҕэ биллибит аата Бэчигэн оҕонньор диэн этэ. Бэйэҕитигэр баар аат буоллаҕа Бэйэбитигэр баар аат. Аҕам өттүнэн аҕам эһээтэ буолар буллаҕа дии. Кини ити аатын ылынаммын Оттон сүбэ ити абаҕаларбыттан, аҕабыттан, аҕа саастаахтартан эмиэ сүбэ курдук көрдөөбүтүм. Ол онно Кутаама уола, Баймаайы уола диэн ити төрүттэрбит төрөөбүт үөскээбит сирдэринэн игин аттаныахпын баҕарбытым. Ити Миитэрэй диэн эмиэ хайдах эрэ нууччалыылаах, кыбытыылаах диэммин. Аны кини аата уларыйдаҕына эрэ, бэйэтэ уларыйдаҕына эрэ уларытар кыахтаахпын. Ол иһин ону эмиэ токуйдаан сатаан бараммын хайдах диэн аҕам аатын айбыт аҕам аатын хайдах даҕаны уларытар кыаҕым суох диэммин оттон ыытан кэбистэҕим диэн. Миитэрэй уола диэн. Оннук уонна оттон киэҥ араҥаҕа тахсаргар эн Ньургун Бэчигэнинэн таҕыстаҕыҥ дии. Тахсаргар холобур бу киинэ кэнниттэн диэххэ дии. Ол онно эн аатыҥ оттон олох анаммыт курдук чи бэйэҕэр хайдах эрэ аһорох били хахалы ааттарга киэхэ барсыбат курдук баар кыайан ааттаан биэрбэт курдук баар буолааччы дии эбэтэр хайдах эрэ билигин эйигин хайда эрэ маннык Ньургун Бэчигэн диэтиҥ даҕаны бу эн көстөн кэлэҕин. Ону туохтан үйэбит тухары хаҥара сылдьыбыт курдукпут. Оннук Бэчигэн диэн тылы холобур мин бу эн араспаанньа ылбытын кэннэ биирдэ билбитим. Мин ону манаттан удумаҕалатар интириэһиргиир киһи курдукпун даҕаны хаҥа билбитим. Уонна хайда эрэ киһи тылыгар маннык үчүгэй баҕайдык чэпчэки баҕайдык киирэн хаалла ини. Ити тыл оттон суолтатын бэйэҥ көрбүтүҥ дуо? Ити архыыпка киирэ сылдьарынан туох бэтигэн диэн. Хуруллубут. Ону ити нууччаларын ити бэйэлэригэр хаҥаралларыгар чэпчэтэн хорох дорҕооннору уларытан кэбиһэллэр диэн. Ити бэчигэн диэн хайдара олуттуҕа соҕус курдук буолуо кинилэргэ ол иһин ити бэтигэн диэн архыыпка киллэрэн кэбиспиттэр этэ. Ону ити бэтигэн дуу, бэчигэн дуу диэн ити ким бэтэрээҥҥэ киһи буоллаҕа дии. Тоҕо архыыпка инник киирдэ диэн оттон бэйэм хайаан көрбүтүм, хасыһан көрбүтүм. Онтуйум Бэчигэн диэн. Этэ ото дьон хөргө даҕаны аҕаһасаахтар даҕаны иһин билэллэр истэллэр эбит. Бэтигэн диэн ааттаммат этэ, бэчигэн диэн ааттанар этэ диэн. Уонна ити тылдьыкка көрдөөбүтүм. Хас даҕаны тылдьыты хасыһаммын ырыппытым быһалаах этэ уонна ити ким Новгородов киниттэн булан ылбытым. Ол онно баар этэ бэчигэн диэн тыл сөп. Суолтата аны упрямый диэн сылдьар эбит. Аны олох харахпар биир убайым көстөн кэллэ. Олох өһөс бөҕөтө. Эппитин этэ турар олох чэ оннук харахпар кини көстөн кэллэҕэ диэн олох чахчы бэчигэн эбит диэн ол онно хайдара санаа киирэн хаалбыта эһэт уонна ити ааты уларытыы ити киинэм тахыытын саҕана хайыырым туох былыргы хахаларга абааһы суолун муннарыы диэн баар дии Баар, инник ити сүдү улуу дьону инник тириэрдэр хэттээх эмэлээх игин диэн буолар ди баар ди уйумматтар кыайбаттар диэн ол ону ти ол онон сиэттэрэммин эмиэ оттон ааттанан бараммын биирдэ төбөбөр көтөн түһэр буоллаа дии ол ол оннук сыалтан маннык санаа кэлбит эбит диэн Кэмигэр. Кэмигэр. Кэлиэхтээх Кэлиэхтээх кэмигэр. Барыта Кэлбит эбит диэн. курдук буолан тахсыбыт. Оттон мин маннык толкуйдаан көрдөхпүнэ, олох бүттүүн бэйэтэ эйигин бэлэмнээбит курдук буолан тахсар эбит эрдэттэн. Бу маннык күннэр-дьыллар кэлиэхтэрэ диэн да, бу холобур олоххо туох эрэ эмиэ бэйэҥ норуоккар, дьоҥҥор-сэргэҕэр хаалар сүдү кылааты оҥорсорго эмиэ биир сүрүн оруолу оонньуур киһи төрөөбүт, үөскээбит диэн холобур мин эмиэ тэһин тоҕуон сиэн сылларга улааппыт киһи быһыытынан холобур эт хаасты дьоно буолахпыт дии онон көрдөхпүнэ холобур биитинэ оннук хахалы иҥин ааттаабатахтара һэ хайдара туох курдук этэ үөлэннээхтэрбэр даҕаны улахантын туйааралар, ньургуйааналар игинчэ дии баар курдуктарчы ону улаханнык биһиэхэ хайдара инник кэлбэтэҕэ онно хойут кэлбитэ Хойутуу холобур бу биһи хааспытын иһиппиппит кэнниттэн кэлбитэ ини арыы киэҥ эйгэҕэ бу хахылыы аат Хаһан да хойут буолбатах эбит. Дьигинэн оннук буоллаҕа ди. Уонна буоллаҕына бу бу эйигин мин эрдэ хайдах маннык быһахы кытары маннык ассоциациялар бааллар ди. Быһах быыстапкалара буолааччылар ди. Дархан уус. Дархан уус. Ол онно бу ус уус идэтэ, үлэтэ, бу тиит барааккынан да диэн аһарбытын курдук да, бу маннык хахалыы тыын ол аата эһиэхэ эрдэттэн баар буоллаҕа дии. Бу Дархан ууну кытары мин мин өйбөр холобур эйигин кытары маннык ассоциация кэлэр этэ. Холобур мин кэргэним эмиэ бултуур-алтыыр, онно манна тыаҕа сылдьар, кынар, быһаҕа эмиэ сэҥээрэр, билэр. Онно бу элбэх киһиэхэ буолуо бу эн баҕар дьүһүҥҥүн да көрбөтөх буоллахтарына быһаҕа кытары эн куолаһыҥ кэлэрэ буолуо дии саныыбын элбэх киһиэхэ. Аты киинэ такын иннэ оннук баар этэ. Аа Дархан ууһу эн ыытааччыгын бытта диэн дьон оннук билэр этэ. Оттон бу төрдүбүтүгэр ууспутугар уустар бааллар. Аҕа аҕам бииргэ төрөөбүттэрэ Баймаайы үрэҕиттэн ынах уҥуоҕуттан ити холкуостааһын кэмигэр барыларын мунньуу түмүү кэмигэр Уус Томторо диэн сиргэ көһөн кэлэллэр. Ол онно уустар түөлбэлээн олорбут сирдэрэ Кутаама үрэҕэр сэ. Ол онно Дьэһиэл Уус диэн биһи аймахпыт буолар буоллаа дии. Сөп, ол ону өссө кыдьыгынан эттэххэ улаханнык үөрэтэ чинчийэ иликпин. Сөп, ото бириэмэ көһүннэ даҕаны чинчийиэҕим, ырытыһыаҕым, үөрэтиэҕим. Сөп, кини өттүнэн эбэ онто чугастык эттэххинэ эбээбитин кытта бииргэ төрөөбүт дьахтары кытта дьахтар кини аҕата буолар буоллаҕа дии, Дьэһиэл Уус. Кини холобура суохапчылаах игин этэ. Суохапчылаах уус диэн. Ол ону ити эмиэ уһанар убайдаахпын. Юра Юрий Неустроев диэн киниэхэ хаалларбыта ол суохапчытын. Ол убайым эмиэ олох тимиринэн уһанар, быһаҕынан. Манна тоҕолобура быыстапкаларга эмиэ биирдиилээн кыттааччы. Оннуттан бэйэтэ ханаата кэллэҕинэ уһанар. Атыыга, тутууга, хаччыга ымсыыттаан игин диэн буолбакка, бэйэтэ ис иһиттэн айыан, оҥоруон баҕардаҕына, ол онтуойа таххар курдук көрөбүн бэйэм. Гынан баран кини оҥордоҕуна олох манна маҕаһыыннарга миигинэн ыытара буоллаа дии. Ити быһахха сыһыаннаах киһини кытта. Ол онно Юрка гиэнэ диэтэхпинэ, итэн биэрэн кэбис, туттаран кэбис диэн. Көрбөккө да ылаллар. Дьиҥэр быһаҕы атыылыыр киһи ылан көрөн, хыныйан көрөн, тугун ханныгын барытын үөрэтэн баран ылар буоллаҕа дии. Бу маны ылбаппын диэн сөп. Холобура кинини иттэхпинэ, холобура илдьэн биэрэн кэбис диэн. Көрбөккө даҕаны ылар холобуратын сөп. Ол онон ити ити быһаҕара кытта сахалыы тыын диэххэ дуу хааммытыгар баар буоллаҕа дии. Ону уһугуннарыахха диэн ити этэн наада диэн этэн аһардым дии. Ини оҕо эрдэхпинэ бу эмиэ кэлин анааран токуйдуубун сөп. Киһи ханна эрэ хаһыс эрэ үйэҕэ төрүү үөскүү сылдьыбытын билиэн хайдах эрэ онно чугаспын диэн хайдах эрэ чугаһатар дии токуйдаан оннук токуйдар киирэллэр дии ону биһи оҕо эрдэхпиттэн хайдах эрэ ол оннук боотур буоламмын оҕо олоҕун оонньуур дииллэр дии оҕо хайдах эрэ ол боотур киэнэ хайдах эрэ бэйэбэр чугас курдук этэ ол онтуйбун санаабытым Оҕо сырыттахпытына утуйар хоспутугар үрүҥ уолан хартыыната турбута. Уонна ийэм биһигин эргэтэ, оччолорго мин арыйча улахан алталаахпын дуу, хастаахпын дуу баһалаах, биэстээхпин дуу, алталаахпын дуу. Орто бырааппар ыллыыр эбитэ дуу, кыра бырааппар эбитэ дуу, ону Манчаары ырыатын ыллыыр этэ. Тус маһан атынан көтүнэн бу эмпэрэ үрдүгэр таххан атын үрдүттэн бу дойдутун анаара көрө турар диэн туох эрэ өйдөбүллээх баалаах этэ. Ол онно ону саныыбын. Ол ырааската мин төбөбөр киирэн хаалбыт баҕалаах диэммин. Ол ырыаны кытта, ол хартыынаны кытта бэйэм төбөбөр өссө тугу эбэн токуйдаан биэрбитим айбыт таҥара бэйэтэ билэр буоллаҕа дии. Ол иһин киһи кыра эрдэҕиттэн оннук сөпкө хайдах эрэ үөһэттэн ыйдарыы дуу диэххэ дуу ыйан кэрдэн биэрээһин эмиэ баар буолуон сөп буоллаҕа дии. Баар оннук буолуоҕа дии. Онно аҥардастыы эн төрөөбүт да даҕаны дойдуҥ да бу саха дьонун киэн туттар дьоно талыы талба дьоно төрөөбүт үөскээбит сирдэрэ дии Таатта сирэ уота. Бу бэйэтэ туһунан эмиэ энергетикалаах, ньэгирдээх, туһунан эмиэ отой тыын, атын тыыннаах дойду буолар дии. Талыы талба Таатта дойдута. Сөп оттон баһайаҕа буллаа дии миэнэ. Ити мандар успут ырааҕынан аймаҕым, убайым өрүү баайаҕа тиийдим даҕаны убайбар хайаан даҕаны өҥөс гынабын. Ата бу хаҥсык ыарыыта туран мэһэйдэстэ. Киһи хайдах эрэ харыстаан тиийбэт буоллаа диэн ол бу буолан хаалыан сөп. Ол иһин ити уойбар тиийэ сылдьыбатаҕым уун утары көрсөн олорон кэпсэппэтэҕим, хэлэспэтэҕим ыраатта. Оттон арычча уоскуйдаҕына тиийэ сылдьыллыам. Хөп, уонна бу төрөөбүт дойду төрөөбүт үөскээбит дойдун буора дьоно-сэргэтэ эйиэхэ эмиэ тыын биэрэр. Дойдун эрэ буолбакка, то бу дэриэбинэн диэн буолбакка, биһи оҕо эрдэхпититтэн окко-маска үлэҕэ тыа оҕолоро оннук улааттахпыт диэн булка-алка уонна өрүү өбүгэлэрбит сирдэригэр эмиэ оттуур сирдээх этибит. Ол онно тахарбытын наар кэтэһэр этибит. Кус оҕолору тэйиччи этэ уонна хоно хатан оттуур этибит икки аҥаар көстөөх сиргэ. Ол иһин хадара кыра оҕолорго мэниктии таарыйа, көччүйэ таарыйа диэххэ дуу. Үчүгэй баай буолар этэ, наһаа үчүгэй өйдөбүлү хаалларбыттар, онон аҕабар бииргэ төрөөбүттэригэр. түгэнинэн туһанан махтаныахпын баҕарабын ити. Бу өбүгэлэрбит сирдэригэр, уоттарыгар чугас илдьэ сылдьан ииппиттэригэр. Ол онтон тыын сүдү күүстээх тыын ылар эбикки онтон сөп. Билигин даҕаны бултуу алтыы тиийдэхпинэ онно оттоон бүппүппүт, билигин бултуу алтыы эрэ сылдьабыт. Хаста иһэринэн үүтээннэрдээхпит. Үс үрэҕинэн кэрийэн оттон бултуубут алтыыбыт, туйахтаахха да сылдьабыт, куска да сылдьабыт. Өп, ол онно барытыгар сиэри-туому тутуһан, өбүгэлэрбит ыырдарынан, хайдара ол өйдөбүлэ кэлэр. Бэчигэн оҕонньор бу манна айата турбут буолуохтаах, бу ыырынан хаама сылдьан кэрийдэҕэ диэн. Хайдара бу кэннигэр баар курдук. Көрө-истэ сылдьар курдук. Оттон билинэр эбит буолахаттан биир түгэҥҥэ түһэ сылдьыбытым. Муна тэнэ кыһын ити тайахха хаама сылдьан мунан хааллым. Ол сылдьаммын охтон хааллым. Кыһын тохсунньуга этэ буоллаа дии. Сэниэмэстэн хаалла, охтон хааллым. Чаһытынан кэбистим. Арааската киһи оннук хайыыр эбит баалаах, онтон ол сыттахпына арай утуйабын ду хайыыбын дуйан баалаах. Оҕонньор кэллэ. Хоннохпуттан ылла кыыһырбыт аҕай аны. Оттон кыыһырбыт диэн хайдах ыһытынан кэбистин, бэринэн кэбистин диэн, аха, ыһыктынан кэбистин диэн хайыыр курдук, дьүүллүүр курдук хайдара куоластаах этэ. Ону абаҕам дии саныыбын. Чаахааннарын көрө сылдьар дуу, хайдах хайдах маннык элэ аалла диэммин. Аны киһи хайдара тутатына өйдөөбөт эбиссэ хайдара илэ дуу, түүл дуу диэби курдук. Онтон ол маны өйөөн туруорда. Онно илдьэ баран, аны ол өйдөөбүтүм суолга таххан кэллибит. Массыына уолугар. Чугастаһа сылдьыбыт эбиппин диэх курдук. Ол хайдара хэрэ хатыйабы туох эрэ атын баһылаах диэн. Хайдара халламмын көрбөппүн, хайысбаппын кини диэкки. Онтон ол түргэн маайда хаамабыт аны. Түргэн маайда хайдара аны итиргиийин быһыытыйдым баһылаах. Көрдөхпүнэ паара уота күлүмнүүр. Онто хайдара хэниэ күүс ыламмын хайыстым. Ара ким да суох. Дьикти. Ол оннук эмиэ араҥаччы арчы баар эбит дуу дии санаабытым. Оттон бэйэм ити инник эйгэлээх дьону кытта иһин алтыһабын сөп. Ону биир эдьиий ыйыппыта. Эйигин арыллыыр киһи баарын билэҕин дуу диир. Билэбин диибин буллаа дии. Хаастаах оҕонньор дуо диибин, кини диир. Кини эмиэ холобура көрөр эбит ону. Ол иһин ити өбүгэлэрбит, үрдүк айыыларбыт һин биир биһигини кытта тэҥҥэ, айылҕабытын кытта тэҥҥэ дьиҥ чахчы сахалыы куттаах үрдээх тыыннаах буоллахха, итэҕэйэр буоллаххына көстөллөр да эбит, баалларын биллэрэллэр да эбит диэхпин баҕарабын. Оттон оннук бөҕө буоллаҕа дии киһини маннык арчылыы, абырыы аттыгар баар буолаллар буоллаҕа дии өбүгэлэр. Бааллар бөҕө буоллаҕа дии. Оннук буоллаҕа дии. Онтон бу уонна маннык диэн туккуйдар кэллилэр буолароммун. Эн холобур улахан оруолун толордоҕуҥ дии билигин холобур хаха норуотугар хаха дьонугар-сэргэтигэр олоҕор-дьаһаҕар бүгүҥҥү күннээҕи олоҕор улахан суолтаны оҥорбут киһи оруолу. Ону бу кэнниттэн олох амтана хайдаҕай? Холобур, арыы уларыйдаҕа буолуо дии иһин биир. Холобур, туох өттүтүгэр толкуй дириҥиир, киһи Уккугунааҕар даҕаны уларыйыы бөҕө, тэлэрийии бөҕө буолара буолуо дии. Оннооҕор бу киһи быыкаайык туох эрэ үлэни оҥорон баран бүтэн хааллаҕына хайда эрэ маннык һык гынан ылар. Кураанахсыйыы. Кураанахсыйыы, толкуйдар. Ити, ити күннэри дьыллары хайдах аһардыҥ уонна туох бэйэҕэр уларыйыылары бэлиэтээтиҥ? Уларыйыылар оттон этэргэ дылы кэтээ сылдьыбыт курдукту, күүтэ сылдьыбыт курдукту диэн эмиэ баар эһэ. Ити Тыгын Дархан оруолугар бигэргэтэллэригэр эмиэ тутатына биэрбэтэҕим сөбүлэҥмин. Соһуйан хаалбытым. Хайдах мин артыыс буотах киһи хайаан кыайыахпыный диэн хайдах эрэ токуйдар киирбиттэрэ гынан баран хайдах эрэ бэйэбэр чугас курдук этэһэ дьэ кэллэ диэх курдук ту хайдах ту билбит курдук ту эрэйбит курдук ту ону ити олоҕум да түгэннэрэ ити оруолга киириигэ эгин артыыс үөрэҕим суох буолан бэйэм олохпуттан баратын хостуур этим һэ үтүө да өрүттэрин хомолтолоох да өрүттэрин санаа түһүүтүн таҥна киһи олоҕор барыта баар буоллаҕа дии Ол онтон хостоон ыламмын, ол туругар киирэммин, бу майгынныан сөп эбит дуу диэн. Дьэ, онтуйа уустук этэ. Хаттаан барытын ааһар курдук, олорор курдук этэ. Тэти киинэбитигэр кырдьык Тыгын Тойон уустук дьылҕалаах киһи. Оннук. Уустук. Кэмигэр өйдөммөтөх. Билигин кэлэммит бу соҕотох. Ону ити үһүрүннэн хостуур түгэннэрим уустук оҕус түгэннэрбиттэн этэ. Ол иһин ону барытын иккистээн ааһар ол ыарахан этэ. Уонна ити Никита Иннокентьевич Аржаков режиссербут мастер-класс бара сатаабытым ээ. Артыыс үөрэҕэр кыратык тугу эмэ ылларбын диэммин. Ону олох кыһырыахча бүтэрэ диэн олох бобон кэбиспитэ. Бэйэн тыыҥҥын тут, эйиэхэ баар, ону таһаар диэн. Тыгын буол диэн. Дьону хайдах өйдүөн этэй тыгын буол диэн. Хаһан даҕаны харахтаан көрбөтөх киһим буоллаҕа дии. Ол ону эмиэ ити кинигэни хаста да ааҕан, сценарийбын хаста да ааҕан. Ити оччолорго бу Саха көрдөрөр иһитинэр компаниятыгар радиоҕа үлэлии сырыттаҕым дии. Ол онно үлэбинэн кэлбитим. Саха киинэтэ уһуллан эрэр үһү, интервью ыла кэлбитим. Репортаж оҥороору. Онно кэлэн бараммын олох умайаал. Хайдах эрэ гынан манна кыттыспыт киһи диэн. Ити бэйэм ити Ньургун Боотурдуу дьыбы буоламмын хайда эрэ Боотур киинэ ити историябытын үөрэтии, Боотурга уһуйуу, куйаах атынан көтүтүү хайда эрэ бэйэбэр наһаа чугас курдук этэ. Олох умайа алдым. Оннуттан да хэмэйдээммит оттон туу диэхпит онно батта да туора оруулугар ыл диэбэх буоллаҕын дии. Хайда эрэ бэйэм бэйэбэр оттон бэлэмнэнэн киирэн бардым. Кинигэтин 2 тыһыынча сыллардаахха, 2 тыһыынча 5-кэ алтаҕа ыйын аахпытым баһылаата оттуу сылдьаммыт. Ону үрдүнэн аннынан улаханнык иҥмэккэ тоҥмокко аахтаҕым дии. Онтон ыламмын иккистээн аахтым. Ол ааҕа сылдьаммын аны Москваҕа сынньана бара сылдьыбытым. Ол онно тиийэ сылдьаммын манна улаатан бараммын хаҥардыы барааһыны булаайым Москваҕа. Киэҥ куораттар кыра кэлиилэри оччо сэргээбэттэр, сөбүлээбэттэр диэн манна этэн такайан аҕай ыыттылар. Тиийэммин үс күн ду хас күн хүр баттатан аттым онно. Күлэйдии тиийэн бараммын. Диэбиттэн таххыбатым. Ол киникэбин ааҕабын, ол онтуойбар киирэбин. Аны ол баран иһэммин көмүлүөккэ эмиэ киирэн иһэммин икки кинигэни илдьэ бардым. Тыгын Дархан уонна Кыһыҥҥы сугун Александр Постников сындыыс кинигэтин илдьэ бардым. Ити Постниковын эмиэ үчүгэй ити суруйуулардаах этэ ол кыһыҥҥы сугуныгар бэйэтэ спортсмен игин буолан күүстээх анаа игин тула ити хоту хайыһарынан игин сүүрэр эбит. Марафон уһуну сүүрүү хайыһарынан. Ол онно эмиэ үчүгэй киириилэрдээх, кэпсээннэрдээх этэ. Ол көмүлүккэ киирэн бараммын Шадрин Дмитрийи. Оччолорго кини иилии саҕалыы сылдьар саха биилим һэ Тыгын Дархан улуустаабыт диэн олох манна һэ уол. Аны Тыгын Дархан кинигэбин укта сылдьабын. Хайдара хостоон көрдөрүөхпүн иҥэн баҕардым һэ. Баҕар тугу эмэ хайаарай диэммин. Аха, испэр бэлэмнэнэ сылдьабын. Гынан баратта көрдөрбөтүм эмиэ һэ. Онтон ол олордохпуна арай хөмөлүк олордохпуна ханныга ким эрэ таптайда. Арай көрбүтүм ким ол Хындыс төрөппүт уола Федя тустуук уола сборга баран иһэр эбит. Ол онно холобура эмиэ интириэһинэй баайата. Икки кинигэ дьаһдьабын сыһыннаах суолталаах дьону эмиэ көрсөбүн диэн. Аха, иккиэннэрин көрсөбүн. Хөп, онтон ол Москваҕар тиийэммин ыһыттым, тыгын дархаммын ааҕабын, күүскэ ааҕабын олох, һэ. Ол хатаммы хайда эрэ оройго оҕустарбыт курдук буоллум. Хайдах бачча улуу өбүгэлэрдээх буоламмын баран, оо манна өбүгэ сатыахтаахпыный диэн санааҕа оҕустардым. Мин манна хайыы кэлбиппиний диэн. Дьиэҕэ сатаары кэлбитим дуу диэн. Һэ. Инньэ гынаммын тургутуна таҕыстым. Дьэ хайдахтар хайдахтарый эбит диэн. Дьонтон ону-маны ыйыталаһабын, ыйдарабын, кэрдэрэбин. Чэ гынарым майаачылыырым элбэх. Хоруйан гынааһын курдук сөп. Арай наһаа үчүгэйдэр. Бары үчүгэй баайтыга эппиэттииллэр. Оны хобус онна ити метро ынырык туоға ынырык түргэн диэ Москва гиэнэ олоҕун таһыма диэ. Хөп күннээҕи таһыма диэ. Бары ханнара ыксыы сылдьаллар, тиэтэйэ сылдьаллар. Ону хаамай ыксаабыт тиэтэйбит дьоннорун булан ылабын сэ. Олорго тиэмин, олоро тиэн тохтотобун. Баҕар олор тырыттан туруохтара, букуллан туруохтара диэн. Хуох дьонум оннук буота тохтон уоскуйан үчүгэй баайдык быһааран ыйан кэрдэн биэрэллэр. Аны ол киинигэр сыртаҕым дии. Онтон баҕар ыһыантырыгар маннык буолуо диэммин аны кытыы тахааччы буоллум. Арычаларга онно түбэһэринибин диэммин аны кытыы таҕыстым. Онон кытыы тахаммын эмиэ ыйыталаһан көрдүм оннук. Онтон үс эдэрчи уолаттар иһэллэр. Арыччалара бу сылдьаллар баһалаах диэммин кинилэргэ тиийдим. Парикмахерскай дуу туох эрэ ыйдардым баһалаах. Ону үчүгэй баайдык быһааран өйдөөбөтөҕө буоллум. Хоруйан. Аны хайдах өйдөөбөккүн диэн күл да күл буолаллар, үөр да үөр буолаллар. Уонна кэлин тиһэҕэр бу дикки баран истэхтэрэ дии. Онтон мин утары кэлэн истэҕим дии. Парикмахерскайдара кэннин дикки баар. Ол онно тааран биэрдилэр аны бырахаттар. Хайдаҕын дуу диэн. Биитэрэ ити киһи бэйэтигэр эрэллээх буоллаҕына улуу өбүгэлэрдээхпин диэн көмүскэллээх курдук сананнаҕына сирэйигэр-хараҕыгар барыта суруллар эбит дуу диэн санааҕа кэлбитим. Бэҕэр эрэллээх, туттахаттааччы, мэһэ тулуктаах буолаан киэн дойдугутун. Онно да баар буолдум таблоор туох диэн инник киин куораттарга аңын арый хаҕысыһын диэн оттон дьон Отой сэргэһэрэ инник баар суол буоллаҕа дии. инник этэн ыыттахтара дии олох эрэнээр диэн. Ол онтон хайдах эрэ Онтон кэлэн бараммын Виталий Гаврильевич Балаахап Боолукка театрын директора. Бастаан үөрэхпин бүтэрэн баран киниэхэ ананан тиийэн үлэлии сылдьыбытым Таатта театрыгар. Организатор культурных мероприятий диэн дуоһунаска. Сыл аҥаара курдук үлэлээбитим баһылаах онно тиийэммин. Онон билсэбит буоллаа дии. Ону кини ити Ньургун Боотурдуурбун иин көрөр, билэр этэ. Боотурдуу сылдьар кэтэн турар хаарыскаларым бааллар дуу биир улахан бырайыак уһуллан эрэр, оҥоһуллан эрэр, ол онно ыытыахпыт баҕар туох эмэ бытахай-отохой оруолга тиксээйэхпит диэн. Онтон ыыттаҕым дии киниэхэ хаарыскаларын. Ол онон тустаах дьонугар тириэрдибитэ буолуо. Гынан баран оттон ити кастинга эмиэ бэйэм анньыспытым. Төрүт оннук тугум суох дьиҥэр. Ханна эрэ сыҥаланар тугум суох. Дьиҥэр майгым суох. Аны тоҕо эрэ тиийэммин нүөмэрбин хаарскаҕа түһэрбиттэрэ, хайаабыттара нүөмэрбин ийэм баран хааллардаҕым дии. Это ол ырыттахпына эрийдилэр. Эрийэн ыланнар көрүөхпүт истиэхпит камераҕа устан көрүөхпүт этэ диэтилэр. Ыҥырдылар уонна Чаллаайы уруулугар. Уолу. Аха, аха. Пробнай бигэргэтии курдук хайаатылар һэ. Онтон ол быһыыр эмиэ көрө сылдьаллар, үөрэтэ истэ сылдьаллар баһылаах. Чопчу бигэргэппэтилэр гынан баран ол онно басыаххын сөп эбит диэн хайаатылар дии. Онтон хаста даҕаны уларыйыы тэлэрийии буолла. Онтон биирдэ ыҥыран бараннар Никита Иннокентьевич ити Лена киинэ тыйаатырыгар саха фильмнэр онно бааллар этэ дии, ол онно ыҥыран ылан көрдө-иһиттэ. Онно чопчу тугу даҕаны эппэтэ. Кимҥэ эрэ ылабын, кимҥэ эрэ көрөбүн диэн тугу да эппэтэ. Олох эргиччи тула хаама сылдьан үөрэттэ быһылаах. Ол олордубата даҕаны. Уонна ол курдук нүөмэрим барыта онно баар. Чэ туох эрэ көһүннэҕинэ дуу, хайаатаҕына дуу биллэриэхпит диэн. Дьэ эмиэ кэтэһии. Кэтэһэҕин иһин биир. Кэтэһэҕин иһин биир. Киинэ диэн кэтэһии дииллэр. Оттон иһин биир бэлэмнэнии үлэтэ бара турар, дьарык бара турар. Ол ырыттахпынаттан эрийэн ылан Никита Иннокентьевич чэ буһутун табыллыбатыбыт диир буолла. Эмиэ оруолбуттан устаары гыналар дуу хайдах дуу диэммин хаддара эмиэ куттан ханаатым. Ити ини арба кэпсээбэтим диэн ити кыра оруолга чалай оруолугар бигэргэппиттэрин кэннэ массыына хаалыгар түбэспитим ээ. Ол онно ханныбын өлөрөммүн гипсэлээх ырыттахпына кэр бардыбыт диэн эрийбиттэрэ. Гипсэлээх устуу хаҕаланна бардыбыт диэн. Гипсэлээх дьоҥу хайдах даҕаны барар кыаҕым суох диэтэҕим дии. Ол курдук оруолбуттан мэлийэн хааллаҕым дии. Онтон ол сылдьаммын иккистээн тиийдим. Оччолорго кастины тэрийээччи Михаил Иверстер диэн кинигилии саҕалыһдьар, НБК-ҕа үлэлии сылдьыбыта. Ону олох дьэ миссэ кыта туох эрэ оруол баар буолла билэр киһим буолла аяттан олох биир эмэ оруол баар буоллаҕына кыта анньаар диэн Ата ол Никита Геннадьевич онтон ыҥыран ылла, ол кэпсэттэ, хайаата, көрдө үөрэттэ, онтон ол ыҥыран ылан баран инна диэтэ. Тыгын оруолугар сөпсөһүөн дуу диэн. Мин оннура күүппэтэх, кэтэспэтэх. Ама хайаан диэн буоллаҕа дии. Ыксаан хааллым, ыгылыйан хааллым, өссө үчүгэйдик толкуйдаабаккыт дуо, атын киһини көрдөммөккүт дуо игин диэн тылластым баһылаах. Онтон хуотто көрдүү сатаатыбыт, эйигин эрэ көрдүүбүт диэн. Тэбэ токуйдуом диэтим. Тоол токуйдуу сылдьаммын чугас дьоннорбун кытта эмиэ хүбэлэстим, хүбэ-ама көрдөөтүм. Ама хайаан дииллэр. Хайаан кыайыаххыный дииллэр. Ону ийэбэр эрийдим. Бастаан утаа ийэбэр эрийбитим баҕалаах этэ. Оттон тыын иҥэрбит, ииппит, төрөппүт киһим оттон ийэм буолар буоллаҕа дии, чугас киһим. Уол оҕоттон ийэ киһитэ чугас буолар һэ. Үллэстэр, ырытыһар, игин өттүгэр, ийэм өттүгэр буолааччы һэ. Ол киниэхэ эрийбиппин эмиэ иннэ диэтэ. Бүт эрэ диэтэ. Хайаан кыайыаххыный диэтэ. Ол хайдара өһүргэнним дуу хомойорун хомойбатым. Төттөрүтүн тугум эрэ уһугунна баалаах. Дьэ кырдьык кырдьык иннэ дии саныгын дуу диэн кырдьык кыһытаҕын дуу диэн ханаалар киирдилэр һэ. Оччотугар буоллаҕына диэн буолла һэ. Уонна ол ырыттахпына аны түһээтим. Балаҕаҥҥа олоробун диибин. Таҥаспын таҥныбыппын куйахпын. Таҥыннара сылдьаллар. Чаҕар уолаттар, кулут уолаттар таҥыннара сылдьаллар. Отто көмүлүөк иннигэр уус туу ойуун туолларар. Хэппин хэбиргэлбин алкыыр дуу, арыынан, ынах арыытынан биһэр дуу, хайыыр дуу, игин дуу диэн көрөбүн. Уонна кэннибэр наараҕа үс далбар хотуттар олороллор. Тугу эрэ элбэх баайаны кэпсэтэллэр. Аны киһи хайыыр дии. Эн тускунан кэпсэтэллэрин хайдара иэнэ кэдэҥнэ хэрэйээччи дии. Ону Мин туспунан кэпсэтэ олороллор диэн биллим хэп уонна тугу кэпсэтэллэрин истэ сатаатым. Олох дьоһун баайдык олоробун диибин, э? Олох маннык, маннык киинэ көрө олорорум курдук олоробун маннык. Э? Үчүгэй баатык таҥаннара бу көннөрө сылдьаллар ол чаҕар уолаттар. Ону иһиттэхпинэ майгынныыр эбит, маарынныыр эбит игин дииллэр. Ол далбар хотуттарым. Атаах сырды уһуктан кэллим тугуй-тугуй диэн буолла. Көҥүл биэрдилэр дуу хайдах дуу диэн санаа киирдэ. Ол күн тутатына тиийэммин сөбүлэһэр эбиппин диэммин. Маннык түгэн көстүө суоҕа диэммин. Киһи кырдьык баҕарар эбит буоллаҕына биитэр буолуохтаах эбит буоллаҕына киһини туох эрэ көстүбэт күүс эмиэ хамсатар эбит. Туох эрэ көстүбэт эйгэһэ. Ити мин хаста даҕаны ити кастиҥҥа бара сылдьааһыным ааттаһан кэриэтэ буолар буолаа дии. Этэбин дии төрүт оннук майгым. Хуох буллаҕына хуоҕунан сылдьааччыбын сөп. Онну көрдөһөр ааттаһар ааны тоҥсуйар тугум хуох. Ону ол ити түгэҥҥэ оннук буолан хаалбытыттан эмиэ бэйэм бэккиһиибин бэйэбиттэн. Буолуктаах буолбут эбит дуу диэн. Түүл-бит барыта онно дьүөрэлээн, санааҕын бөҕөргөтөн холобур ити. Аха. Аны ити туохха артыгы арыйыы диэн. Эп киинэбитигэр ити өбүгэлэрбититтэн көҥүл ылыы курдук сиэрэ-туома эмиэ барбыта. Ол онно ити түмэр ойуун көҥүл ылбыта. Ол онно олорон балаҕаҥҥа олордохпут дии. Саха фильм павильонугар балаҕан курдук маннык уһулларга анаан туппуттара. Ол онно дьиҥнээх көмүлүктээх иһин этэ, онно уот оттон хайаан алхаабыта, көҥүл ылбыта, сиэри-туом толорбута. Уонна бэйэм ханаабар эбитэ дуу, олох миигин тобулу көрөн олор. Бу киинэ суолтатын оруол эппиэтинэһин хайдахтаах маннык туох эппиэтинэс үктэриллэрин миэхэ быһаарар курдук. Миигин көрөн олорон быһаарбыта. Оччолорго ол чаллаайа этим буллаа онно. Тыгын оруолугар бигэргэнэ иликпин. Онно миэхэ хайдары эрдэттэн билбит ту хайдах ту диэхпин баҕарабын биитэр бартан оннук буолуохтааҕын курдук ту киһи оннук ылынаайдыр буолан хааларбыта диэ сөп итигирдик ол иһин ити хайдара олоҕум даҕаны эмиэ оҕо ааспыттан эдэр ааспыттан хөп түбэһэр түгэннэр бааллар ити холобура хайа даҕаны туохха иһин биир аҕа хаастаах атаҕастааһын, баттааһын, нууччалыы эттэххэ дедовщина диэн баар буолар буоллаа дии. Биһиэхэ даҕаны эмиэ оннук баар этэ. Аны бииргэ төрөөбүт көмүскэһэр кимим да суох этэ. Улахан уол буоллаҕым диэн. Ол иһин ити убайданыахпын, көмүскэллэниэхпин, араҥаччылаах курдук буолуохпун наһаа баҕарар этим. Ол онтон саҕалаан эрчиллэн, спорка угуйуллан, бэйэни көмүскэнэргэ игин хайаан киирэн барбытым. Оттон киһи бэйэтэ бэйэтин ииттинэр буоллаҕа дии. Тугу эрэ тиийбэт буоллаҕына, ол онон толорон биэрэр курдук гына. Сөп, ону ити оскуолаҕа сырыттахпытына үс кылааһы мунньубутум, түмпүтүм. Аҕа хастаах уолаттарга утара тураары. Ону ити интервьюгар эмиэ хаста даҕаны кэпсээбитим ээ. Ол ону оччоттон тыгын курдук хамсаммыт, быһыыламмыт эбиккин батта диэн. Онто ол онно онтуйбут гынан баран ситиһиилэммэтэҕэ. Ол түмсүүбүт. Кэлин тиһэҕэр биир бэйэм хоҕотоҕон туран хаалаахтаабытым. Ото тыгынын эмиэ оннук этэ буоллаҕа дии. Соҕотох буоллаҕа дии. Ол иһин ити хайдах эрэ иннук майгылыыр эрдэттэн бэлэмниир дуу түгэннэр бааллар этэ. Уонна ити Киһи иитиититтэн баҕалаах дии саныыбын сөп. Туох эрэ кыһалҕа дуу, түбүктэр дуу үөскээтэхтэринэ биир бэйэм тургутуу курдук ылынабын. Хайаан даҕаны ийэбит иннэ аҕабыт иннэ диир этэ. Ыарахаттар баар да буолар түгэннэригэр оннук ылынаар диэн. Үөһээттэн эйиэхэ эн кыайбатын бэриллибэт диэн. Ол иһин билигин хайдах эрэ оннук уустук оҕус түгэннэр үөскээтэхтэринэ үөрэр курдук быһыытыйабын. Эмиэ туохха эрэ бэлэмнээри, тугу эрэ көрдөрөөрү тургутук ыытан эрэр диэн. Уонна киһиэхэ талар кыаҕы биэрэр. Ити тургутун дьылҕа хаан диэн дии. Эйиэхэ ууран биэрбэт буолар. Эйиэхэ маннык талар тугу кыаҕы биэрэр. Эбэтэр эбэтэр диэн. Хайа суолунан бараҕын диэн. Ол ону холобура хөптөөх талыыттан хөптөөх талыыттан эн олоҕун оҥкула оннук оҥоһуллан барар. Хөптөөх талыыттан. Ол ону барытын бэйэн эмиэ өйгөр-санааҕар бэйэм эмиэ уһуну киэҥ токуйдуубун, өрүү токуйдуубун да диэхпин сөп. Анаарарбын да төһөбүлүүбүн, оҕотохсуйарбын, хайыырбын. Ол оннукка то киирэр. Хыта тура токуйдааһын диэнти. Ол онно барытын ыараҥнатан, харатын, ырдыгын, үрүҥүн барытын быһааран бу маннык бу уолунан бардахпына хайдаҕый диэн. Ол онтон барда саҕаллан таххар курдук көрөбүн биир бэйэм. Онтон бу холобур киинэнтэн эттэххэ да эн эдэр киһи буоллаҕыҥ дии. Эдэр киһи саастаах киһи бу нүһэр тойон хаан майгытын туттуутун хаптыытын эрэ буолбакка именно бу энергетикатын буоллаҕа дии бу кини аҥардастыы бу бүрүккээн олорор тыына да кини киирэн кэлэрин дьон көхсүлэринэн оттон бу холобур оҕолоро билэллэр курдук аҕалара киирэн иһэрин эбэтэр куоччаҕарда дьонно бары оттон ол улахан тыыннаах буоллаҕа дии оннук тыгынан бу тыыны биэрэргэ хайдах этэр бэйэҥ ис туруккар холобур биатын кэм дьонноро буоллахпыт дии биһитинник олоҕу билбэтэх кинигэттэн билбит, көрбүт, аахпыт, ол гынан баран наһаа туох дьэ ити күскэ баҕайы киирэр. Холобур, мен бу иккитэ көрдүм ээ кинини уонна ол хахааланыаҕыттан бүтүөр дылы киһи харах уута суох көрбөт. Киһи бу хайдах да кинигэни ааҕыы диэн биир буоллаҕа дии. Ааҕыы диэн биир, киһим биир бэйэҥ онно үксүн фантазия оруолу оонньуур. Онтон бу киинэҕэ тиэрдии диэн олох атын буоллаҕа дии. Ити оруолга киирии. Ди ити бэйэтэ туһунан туох этэ? Ити режиссерым этэр этэ тыгын буол диэн. Ону ити кинигэни ааҕан даҕаны хайдах оттон сүрүн тугу өйдөбүлү онтон ылаҕын буллаа дии. Эн хаһан даҕаны харахтаан көрбөтөх киһин тыгын буол диэн хайдах буолабын диэн. Ол онтон кинигэттэн биирдии-биирдии туохтара хас саҕана хаттаан-хаттаан ааҕыыттан сөп. Уонна ити тыын кут-сүр хааммытыгар баар диибин. Ол уһуктар кэмэ кэлэр эмиэ кэмнээх кэрдиистээх эбит дии саныыбын сөп. Ити оруолга киирии холобура биир бэйэм ити туохха бастаан Ньурба Куочайыгар устан саҕалаабыппыт сөп. Ол онно хайдах эрэ оччо оруолбар киирбэтэҕим. Дьон бөҕөтө муһуннаҕа дии. 2 тыһыынчаттан таха киһи мустубута буоллаҕа этэ. Ону хаһан да оннук улахан киэҥ араҥаҕа эйгэлэҕэ оннук дьоҥҥо хаҥарбатах, үөрэммэтэх, артыыстаан көрдөрбөтөх киһи. Ол онно хайдара уостан хаалбытым. Ол дьэ таах сөбүлэспиппин дуу хайдах дуу диэн санаалар киириэхтэригэр дылы. Онтон бу туохха Хаҥаласка кэлбиппит. Уста ити боотурдар мунньахтарын устубуппут сөп. Ол онно ити Еланка диэн баар диэн. Ол онно эмпэрэр түгэр тахаммыт туох тутуллубут этэ. Ол онно эмиэ хас даҕаны хоммуппут. Ол турбазаҕа олорбуппут гынан баран ол онон тахан бэйэм көччүйэр этим ити эмпэрэнэн. Ол онно хайдах эрэ. Тыгын манан һырыттаҕа диэн эмиэ өйдөбүллэр. Бу Өлүөнэ эбэбитин көрөн, бу таас очуоска үөһээттэн аллараа нөҥүө өттүгэр Өлүөнэн очуостара хайдахтаах курдук кэрэһэргэ олоробутуй диэн. Ол онно эмиэ хараҕым арыллар курдук буолбута. Тыгын диэн хаастаах уонна сүр оҕус тыыннаах киһини хайдах тириэрдии диэн. Оттон биир бэйэм санаам биоһунуттан лаппарахыбыт киһи, алтуонугар чугаһаабыт киһи курдук көрбүтүм. Хэп бэйэм ол ону хайдах тиэрдэбин диэн. Онтон ити оруолга киирии диэн эмиэ баар дии санаатым. Ити киинэбит уһуллар кэмигэр төрдүн биэс игин саас таахын дииллэр этэ миигин. Уонна бииргэ алтыспыт, үлэлээбит дьоннорум, доҕотторум уларыйбыккын диэн эмиэ эппиттэрэ. Хаамарын кытары уларыйбыт диэн. Ону эдэр хааспар иһин үҥкүлүү иһин дьыбык буоламмын арыйда тиэрэ үттээн иһин хаамар этим. Никита олох кынчарыйар этэ онно хаамтахпына. Арыычча маннык үмүрүччү оҕус, нүһэр оҕустук үттэнэн хаамыахтааххын диэн. Хөп, ол онно эмиэ үөрэтэн-такайан, хаамарбын уларытан, онтуйум оту билигин даҕаны хаалан хаалла быһыылаах. Хөп, уонна ити хаастаах киһини, отон Никита Никитевич эрдэттэн эппитэ. Бу киинэҕэ хаастаах киһини көрдөрөн көрдөрбөккөбүт күөгэйэр күнүгэр сылдьар кэмин көрдөрүөххэйин диэн киинэ ото кинигэттэн кыратык режиссер көрүүтэ эмиэ баар буолуохтаах буоллаа дии хайаан да баар буолуохтаах сэ ол холобура көрөөччү ылынарыгар даҕаны сааһыра барбыт киһини буолбакка бу маннык ат үрдүгэр үөһэттэн алараа көрөһүдэр киһини дьон көрөөччү ылыныаҕа диэн эппитэ. Ол иһин наһаа оннук саастааҕар болҕомто уурбакка нүһэригэр ыарахан тыыныгар уурааһын диэн этэ. Ол онно чоттон ол онно хайдах киирбэппин бу диэн этэр быһаарар кыаҕым суох. Хайдах эрэ ис испиттэн бэйэтэ тахсар этэ. Бэйэм даҕаны иннэ таххар этэ диэн баҕар санаабар буолуо көрөөччү хайдах ылынарынан кини сыана быһар буоллаа дии. Ол иһин ити өттүгэр оччо хайыахпын баҕарбаппын. Кэлэр кэллэҕэ бэйэтэ кыах баарынан оттон таһаардым, тириэрдэ сатаатым диэн. Тириэртэҕим дии. Тириэрдии буоллаҕа дии. Оннуттан аҥардастыы бу туох диэн эттэххэ маннык буоллаҕа дии. Кини оҕотох киһи дии. Оҕотох киһи. Улуу дьоннор кэмнэригэр оннук буолаллар буоллаҕа дии. Бэйэтин кэмигэр өйдөммүт аҕыйах тарбахха баттанара буолуо. Барыта кэнники хомойуох эрдэ олох окуона быһылаах этэ. Бүтэр бүппүтүн кэннэ. Бүппүтүн кэннэ бу. Ол баар. Аһаа бу. Тете олох окуона быһылаах хайдахтаан итинэн тон кэмигэр барытын ылынан иһэр бу киинэн да курдук араас санаа баарын курдук ыраас киискэ историянан ылынар аҕайах буолуо дии. Кэмигэр өйдүүр тарбахха баттанар буоллаа дии. Олох адьас ырааҕы көрүөххэ наада баҕалаах ону. Ону ити бу киинэ тон үгүстэр эмиэ этэллэр хаастаах өттө эһэт тугу оҥорбуккутун өссө даҕаны бэйэҕит өйдүү иликкит. Режиссерум этэр Никита Никентьевич. Баҕар билигин өйдөөбөтөхтөрүнэ, ото кини сүрүн соруга туох диэн этэ? Кэлэр кэнчээри ыччаккыт. Биһи аҕа хаастаах, аҕа хаастаахтар кэм өйдөбүллэригэр баар буоллаа дии. Биһи норуоппут, омукпут, төрүт үгэстэрбит, итэҕэлбит, культурабыт диэххэ дии. Баар. Ол ону ити кэлэр кэнчээри ыччакка хаалларааһын диэн. Кини эмиэ этэр, баҕар билигин өйдөөбөтөхтөрүнэ 15-сүүрбэ сылынан. баҕар төбөлөрүгэр тиийиэ этэ. Көрүүлээх бэйэтэ. Кэмэ кэлиэҕэ. Кэмэ кэлиэҕэ ити. Онтон эн бу итиннэ ити иһигэр тыыныгар киирэ сылдьыбыт, бу итинэн олорбут киһи өйдөбүлүгэр тыгыны ким эбит дии санаатыҥ эн? Тыгын личность быһыытынан ким ким эбит дии. Мин көрдөхпүнэ холобур кини наһаа соҕотох диэн уонна бастакытынан бу ити дьааҥы очуостарын көрдөрөллөр дии көстөр дьааҥы очуостарын кытары бу мин хаан да сылдьыбатаҕым итиннэ очуостарга киһилээҕэ итиннэ хаан да сылдьыбатаҕым ол гынан баран ото бу хас биирдии туону маны толкуйдуур киһи да итинник турка киирэн ылара буолуо дии бу кинилэр наһаа соҕотохтор дии бу очуостар киһилээх хайалара ынырык улахан баараҕай курдуктар ол гынан баран нууччалыы эттэххэ вселенская грусть баар дии итиннэ баар холобур эн кинини хайдах ылынныҥ бэйэҥ бу киирэн тахсыбыт киһи быһыытынан бу халгыҥҥа бу эйгэҕэ бу турукка бу тылга өскө барытыгар таҥастыын хаптыын холобур эккинэн хааҥҥынан билбит киһиэхэ. Онтон эн ити Хоҕотох диэн романынан этэҕин дуу, киинэни көрөн баран дуу? Мин булаҕына уопсайынан кинини хоҕотох курдук ылынабын. Оҕо сылдьаммын оскуола бэрнэһэ дьанаахтаабын. Ол мааҕар буоллаҕына улаханнык өйдөөбөтөҕүм. Чэ били киһи үрдүнэн аннан ааҕар дии. Туохтарын ойуулааһыны көтүтэн иҥэн били буолар дьайыы буолар эрэһирдэрин ааҕа өйтөн көтүтэн аахпыт Кэнники ааҕыыларбар барыта оннук кэлбитэ. Инник майгынныыр олохтоох дьону кытары алтыһыы эмиэ баар олохпор. Ол иһин итини хайдары наһаа эбэтэр мин итинник ылыныым эбитэ дуу бэйэм туох эрэ инник алтыспыттаах, билбиттээх дьоннордоох буоламмын эбитэ дуу. Сөп, оттон мин ити эн санааҕын эмиэ истээрибин ыйыттым сөп. Холобура биир бэйэм эмиэ оннук курдук ылыммытым. Сөп. Ол иһин ити тириэрдиим, көрөөччүгэ тириэрдиэхтээхпин диэн кини күүстээх санаатын кэмигэр өйдөммөтөҕүн уонна бу турууласпыт санаатын тиһэҕэр тиэрдээһин оннуттан туох баар үүтү-хайаҕаһы барытын көрдөөн булан диэн. Кырдьык ити баар дии, улуу дьоннор соҕотох буолаллар диэн. Кини эмиэ оннук. Ити холобура киһилээх хайатыгар тиийэн устуулара эмиэ мээнэҕэ буолбатах. Ити киһилээх хайата хайатыгар эмиэ оннук тыын баар диэн санааларын иһитэ тириэрдибэккэ өйдөммөтөх дьоннор ол онно бугутанныы үйэлэр тухары онно тоҥон туран хаалан хаалбыт курдуктар. Ол онно тиэн ити киһилээххэ бэйэм эмиэ маҥнайгы сырыым этэ. Ол онно тиэн эмиэ хайда эрэ ураты баайы тыыннаах дойду. Хайда эрэ дириҥ баҕайы куйаар курдук диэххэ дуу дириҥ билбэт өйдөөбөт эйгэм эрдэ суох онно тиийэммин олох ити дабылыанньата баттыыр дуу үрдүк сир буолан дуу хайдах эбитэ дуу олох хайан хаалбытым утуйа сылдьар буола хаалбытым Ханна олордум даҕаны, ыһыттым даҕаны утуйа сылдьар буолан хаалбытым. Биитэр оччолорго ити бүтэһик устуулартан биирдэстэрэ этэһэ, бүтэрэн эрэр этибисэ. Биитэр онно илистэн хааламмын, онно тиийэммин сылаабын таһаардым дуу, хайдах дуу, һэ? Уонна ити үчүгэй баайы бэйэтин бэйэтин кытта кэпсэтиитэ Ол онно Улуу Кудаҥсаҕа туһуламмыт этиитэ иһиллэрди киинэҕэ. Ол онно эмиэ ити режиссер эмиэ үчүгэй баатык сирин, этиитин сылдьар ол онно киирбит иттыгын бэйэтэ киирбит туругун ити айылҕанан уонна тылынан-өһүнэн тиэрдээһинэ дии саныыбын. Ити сүрүн туга тыгын ким этэй диэн көрүүнү ол онно булуохха сөп дии саныыбын. Оччоҕуна бэһин иһин чугаһаппыт эбиппит толкуйдарбар иһин тоҕо эрэ олох ити хартыынаны кытары маннык бу кини итинэн бэрилиннэ курдук этэ дип хаамай буолуох кульминация диэн ана бу кини личноһын кини ким киһи быһыытынан томбу иргитирэн Уонна ити кинигэтигэр даҕаны баар дии. Оннук бардам хаанымсах курдук көрбөтөҕүм биир бэйэм. Оннук оннук этэ. Кэргэнигэр туһунан сыһыаннаах, оҕолоругар туһунан сыһыаннаах, бэйэтэ эмиэ оҕотохсуйар. Кини даҕаны ыалдьар эттээх, анааргыыр санаалаах. Уонна ити туга элбэх баай этэ. Оҕотохсуйар ыттара анаарбытынан токуйдаабытынан бар. Ол онтуйун эмиэ сөбүлүү көрбүтүм. Бэйэм эмиэ холобура санааҕын оҕоллордохпуна оннук хоотохсуйарбын, ханнара айылҕа тахарбын, дьонтон куотарбын оттон бэйэм сөбүлүүбүн сэ. Ол онно тиийэн уоскуйан, анааран курдук сааһыланан киирээччибин. Ити чочурун да мырааҥҥа да хаһдьааччыбын, Хаҥалас садыыкка бар хаһдьааччыбын. Ити бу үрдүк сирдэргэ талаабын хайдара. Ол онно ханаам хайдара үчүгэйдик хите-хото арыллар курдук. Онон ити тыгынын мин көрүүбэр уустук баҕайы дьылҕалаах гынан баран оттон ити төрөппүт оҕолорун даҕаны кэрэйбэт диэн. Оттон улуу сорук туһугар улуу сорук туһугар киһи оннук гыныан сөп буолуо диэн. Оччолорго үйэтэ да оннук буолла. Кэм атын. Кыргыз үйэтэ. Ол иһин киһи оччолорго бу кэмҥэ кэлэн олорон, баччаҕа үттэнэн олорон, хайдах даҕаны оттон хыана быһара кыаллыбат суол буолуо дии саныыбын сэ. Хас биирдии киһи бэйэтигэр хайдах ылынарына. Мин хайдах ылыммыппын бу киинэ нөҥүө. Оттон оннук буоллаҕа дии биһи билигин майгыннатан, холоон эрэ көрүөхпүт буоллаҕа дии холобур бу ити буола турар быһыыга майгыга хайдах баҕар киһи билиҥҥи олоҕу хайаан көрүөн сөп дии саныыбын мин. Холоон тутан, майгыннатан, ханалытан да холобур ити лөгөйүнэн да ыллахха да холобур билигин биһиги үгүспүт итинник токуйдуубут да холобур бүгүн киэһэ аһыырдаах олорон бүгүҥҥү күҥҥэ дьоллоох олоробут уонна тоҕо эмиэ чарбыластыҥ диэн холобур үгүс ийэ оҕотугар харыстыы даҕаны холобур майгылаан инник хаҥарын эҥэриэн сөппүт холобур барыма кэлимэ олор Кылаас дьиэ баар, бу мен хараҕым Сирин уотун баар, сүүһүн сылгын баар. Туох наада Туох наада эйиэхэ өссө диэн холобур. Ол ханна эрэ улуу илгэ түмсэн ду хайаан ду кыргыһан ду мин тугу туһанабыный диэн токуйдар киириэхтэрин сөп. Хас мин санаабар оттон хас биирдии киһиэхэ баар санаа буолуо. Ох буолан хатаммат курдук оттон иһин биир киһи ийэ аҕа оруола барыта инньэ көстөн бар курдук. Ити тылларга, ити тылга-өскө хас биирдии киһиэхэ баар тыллар, өстөр. Холобур, тугу эрэ гыныаххын баҕараҕын, ол гынан баран дьэ ити кэтэх санааларыҥ кэлэллэр диэбиттэр. Оттон ити туох буолуо диэмий? Үөһэттэн айдарыы ытык иэс. Оннук. Ытык иэс диэн баар дии. Ити убайбыт мандар эмиэ өрүү иннэ диир. Киһи манна орто дойдуга кэлэн ытык иэһин толоруохтаах диэн. Аны гынан баран билбэккин буолла туох эйиэхэ ыйылла кэрдиллэһэн дэрэн туох ытык иэстээххин. Ону эмиэ сүрэх баҕатынан, санаа тобулуутунан киһи тугу эрэ ыйдарыныан сөп буоллаҕа дии. Билигин бу билиҥҥи кэмҥэ өй-санаа уһуктуута бараҕай бараҕай турар курдук дии бу холобур эр дьон уолаттар даҕаны да бу саха буолан сандааран бэйэлэрин тылларынан этэн-тыынан, саҥаран, туттан-хаптан сылдьыахтарын баҕараллара элбээбит курдук. Бу бу биһи эдэр сырыттахпытын, эдэр буолбатахтан бу студенныйан сылдьар хакка улаханнык уох курдук этэ дибит да итинтэн билигин тиллэн эрэр туха уһуктар бу манна туох санаалааххына холобур билигин биһиги ыччакка туох үүнэн эрэр көлүөнэҕэ туох көмөнү оҥоруохтаахпытый бу кинилэр буккуллар мунан тэнэр хаастарыгар бу саха буолан сандааран тирэхтээх, туруктаах дьон буола улааталларыгар уолаттарга ордук бу эр дьоммутугар. Оттон мин көрүөхпэр, мин санаабар, бу кэнники сылларга эр киһи хуолтата түстэ диэххэ дии. Ол баар, кистэл буолбатах. Ол ону ти биһиги барытын бэйэбититтэн саҕалыахпытын наада. Бэйэбитин көрүнэрбититтэн, бэйэбитин бэйэбититтэн үлэлэһэрбититтэн тахар буоллаа дии хас биирдии киһиттэн. Ханна эрэ ол диваҥҥа сытан тухайыһытын ким эрэ үөхсэ сылдьыбакка бэйэҕиттэн саҕалаан үлэлээн саҕалыахтааххын буоллаа дии. Уонна бу иитии-үөрэтии такайыы өттүгэр биһи төрүт үгэстэрбитинэн биһи аҕаларбыт, биһи эһэлэрбит өбүгэлэрбит диэххэ дии эр киһи иитиитэ улахан суолталаах этэ. Кини инники олоҕор. Холобура, мин аҕам бу тыа сиригэр буолар булаа дии. Тыа сиригэр отто биһиһин биир үлэнэн улааттахпыт дии. Ол такайыыта баар этэ. Онтон манна холобура бу куоракка Дьокуускайбытыгар да уол оҕону иитии өттүгэр тобулуу хадары уустуктардаах. Үлэ да суох булаа дии манна. Дии? Бөххүн таһааран тоҕоҕун, уонна тугу гынаҕын? Оннуттан кэргэҥҥэр көмөлөһүөн, илии-атах буолуон. Оннуттан үһүүрүүтэ, көтүүтэ, булуута-талыыта буллаайар киһи дии. Ол онуттан өйбүтүгэр санаабытыгар эппиэтинэһи, эр киһи эппиэтинэһин толору ылыныахха наада уонна сүгүөххэ наада дии саныыбын сөп. Холобура, билигин уол оҕону иитии кыра сааһыттан барыахтаах батыһыннара сылдьар. Ону ити биир бэйэм ити уһуйаан хахылыы уһуйааннарбыт даҕаны тарбахха баттаналлар дии. Ити көрдөнө сатаан, була сатаан баран эмиэ булбакка нууччалыыга иин биэрээһиннээх, хайааннаах буолар дии. Оннуттан бэйэбитин буруйданыахпыт кэнники. Оҕобут аҕалыы хаҥарбат. Ото холобура бу төрөппүттэр бэйэбит эмиэ ылсан үлэлэһиэхпитин сөп булаа дии. Уһуйааннарга эрэ хэлээннээн кэбиспэккэ. Киһи бэйэтэ үлэлэһэр буоллаҕына уонна такайар буоллаҕына ханна барыаҕай? Иҥэр буоллаҕай онтуойа. Уонна те чопчу эр киһини уол оҕону иитиигэ. Билигин ити булка-алка илдьэ батыһыннара сылдьарга ийэлэр көҥүллээбэт да курдук буоллулар. Тоҥуо хатыа хайаан онно тиийэн сылдьыай диэн. Ол онно ити алдьас кыра сааһыттан үүтээҥҥэ соһо сылдьыахха наада дии саныыбын. Уонна бэйэҥ холобур буолуоххун наада. Оҕо көрөн үөрэнэр. Мен холобура эмиэ аҕабыттан манны гынаҕын, ини гынаҕын диэн тугу даҕаны такайбатаҕа гынан баран иһин тыа киһитигэр эр киһи тугар иһин барытын сатыыбын диэхпин баҕарабын. Инник тутаҕын, маннык тутаҕын диэн хаһан даҕаны үөрэппэтэҕэ, такайбатаҕа. Барытын көрөн үөрэнэ. Эп этэр да буллаҕына уонна таайтарыылаах, токкуйдатыылаах. Дьэ маннык гыннахына хайдах буолуой диэн. Бэйэҥ гынан Аха. Боруобалаан көр диэн. Туох таххара эбитий диэн. Ол онно ити саха мындыр токкуйа диэххэ дуу. Эмиэ иитиллэр, такайыллар, бэйэн токкуйдаан таһаарааһынын. Уонна ити биһи олорор туохпут көмө буолар диэн айылҕабыт уонна тыйыс условиябыт, тымныыбыт. Кыһалҕа. Кыһалҕалаах кыһылыстааннаах диэн. Баҕалаах баҕанаҕа аттар диэн. Эн баҕарбатаҕын да иһин тыыннаах хаалар туһуттан, тоҥмот туһуттан, аһыыр туһуттан иһин биир хамсаныаххын наада. Баҕар баҕарыма. Ол онно бу уустук айылҕабытыгар чэпчэки өрүтүн көрдөөһүн буолар. Тугу гыннахпына, ханан эргитэн таһаардахпына, миэхэ барыстаах буолуой, хоромньулаах буолуой. барыстаах буолуой диэн. Ол онно эмиэ саха мындыр токуйа таххыан сөп курдук. Арай бэйэм анаабар. Онтон бу арый түмүктээн эттэххэ да, биһи биһириктаата уран толкуй диэн сөп. Саха уран толкуйа туохха эн санааҕар? Уран. Уран толкуй диэн Уран диэн оһуорум буллаҕа дии, оһуорум мандарын. Уран толкуйун диэн ити хас да өрүтүнэн ити этэн аһарбытым дии, үрүҥүн-харатын, үүтүн-хайаҕаһын барытын анаарааһын диэн. Ол ону эмиэ хас даҕаны салаанан көрөҕүн буллаа дии. Хас да суолу бэйэҕэр туруораҕын уонна сөптөөҕүн талан ылаҕын. Ол онно холобура уран толкуй диэнин ол ойуулаан тиһэр эбит буоллахха, ойуу мандар курдук буолан таххыан сөп. Уран толкуй. Манан бардахпына хайдах буолуой диэн. Сөптөөҕү быһатар эбит диэн. Э хуох бу маны гынан бараммын, һуу манан эргийэн барар эбиппин диэн. Ол онно хайдара уран толкуй диэн мин санаабар эргитэн, урбатан сөптөөҕүн талыы диэн көрөбүн. Олох араас күчүмэҕэйдэриттэн, суолуттан ииттэн сөптөөҕүн, уранын. Отугун эти кыһалҕа уонна уустук наһаа элбэҕи биэрэр дии саныыбын. Бэлэмҥэ оттон улааппыт, үөрэммит оҕо олоххо дьулуһуута эмиэ мөлтөх оҕус буолар дии. Онтон эн кыһалҕаны билэн, барытын бэйэн нөҥүө аһарынан, ити кыаммат түгэммэт даҕаны холобура ыаллартан күүстээх баайы ханаалаах оҕолор тахаллар эрэ. Хайаан даҕаны ол тойон-хотун оҕото буоллун эрэ эйиэхэ барыта аан аһаҕас диэн буолар буолбакка, ол онно биһиги ол уран толкуйбут, сахалыы толкуйбут уонна кыһалҕаттан барытын туорааһын, кыайааһын күүстээх анаа бэйэҕэ иитээһин диэн буолар буоллаа дии. Ити тургутуулары холобура эн туоруур буоллаххына, ол ону туораатаххына, эн икки бүк күүһүрэ түһэҕин. Бу күннээҕи олоххунан булбакка, өссө туора бэйэҕэр эбинэр курдук. Маны даҕаны сатыыр эбиппин. Маны да кыайар эбиппин. Хаха сатаабатаҕа суох дии. Баҕарыахха эрэ наада диэн. Барыта кыаллар, Барыта кыаллар. Ити наһаа үчүгэй санааны эттиҥ дии бу тургутуу киһини эччиэр буоллаҕа дии бэлэмниир эччиэр уонна туох эрэ кэлэр саҥа саҕахтары кини эйиэхэ бу арыйарга бэлэмин биллэрэр буоллаҕа дии. Аты хүрүннээн ол уол оҕоҕо буолар буоллаҕа дии. Уйанын хатанан бирибиэккэлээһин. Ат эрэ оҕотугар ырытыннаран бу арааһынайдаан мускуйан мискиэн эркиһ-эркиһ буолар буоллаҕа дии. Уол оҕо кырдьык аһа үчүгэй баайы этии баар дии. Түрдүн түүт моһолу туораан эр киһи аатын сүгэр диэн. Буот уолун туйун ити холобура тургутуулартан бэйэн хатарыллан харбылаан ди. Ити эми хайалар этэй как закалялась сталь. Оҕо хараттахпына ити кинигэ эми харахпар наһаа бырахыллар этэ. Аатан наһаа сөбүлүү ааҕар этим. Как закалялась сталь диэн. Ол онно эмиэ бу санаатахпа мин ол онно тимир тимир уһаарыллыытын курдук көрбөккө тыыннаҕым сытан көрбүтүм. Ол онно эмиэ олук уруллуу буолуохтаах. Уол оҕо оннук моһолу барытын туораан эр киһи буолуохтаах диэн. Уонна олоҕун тухары үөрэнэр. Олох диэн уоннаттан сибэккилээх хонуунан хаамар буотах. Уустуктар иһин биир бааллар, ыарахаттар бааллар. Ол онуттан чугас дьонун нөҥүө бэйэн санаан күүһүнэн хайдах эрэ туораатаххына эр киһи. Оннуттан ол толкуйгар даҕаны уран толкуй диэнгэр барытын төбөҕөр бастаан буһарар буоллаҕын дии. Уонна ол туйгун эргитэн таһааран олоххо киллэрэҕин. Ойуулаан түһэрэҕин. Олоҕун суола. Ойуута мандара. Мандара. Олоҕун суола диэн буолар. Бүгүн кэлэн ыалдьытаабыккар Ис сүрэхпиттэн махтанабын. Оннуттан маннык атах тэпсэн олорон сэһэргэһиэхпин наһаа баҕарбытым бу киинэни көрүөхпүттэн хаалаан диэххэ сөп. Оннуттан бу баҕа санаам туолбутуттан олуһун диэн үөрэбин, астынабын уонна эйигин кытта киһи төһө баҕарар өссө сэһэргэһэ, кэпсэтэ, санаа атастаһа олоруох курдук. Элбэҕи этэрдэ этэрдээх, маннык толкуйун сааһылаан тириэрдии эмиэ биир туһунан талаан буоллаҕа дии. Көннөрү толкуйдуохха эмиэ эрэ сөп аҥардастыы. Ол гынан баран ону дьоҥҥо-сэргэҕэ сөпкө сааһылаан тиэрдии диэн эмиэ туспа талаан. Онуттан бу курдук үлэлии-хамсыы сылдьаргар баарабын, санааҥ барыта сатанарыгар, толкуйуҥ тобулла турарыгар уонна бу олоххо кэлбит аналгынан толору дьоллоох киһи буолан, толору киһи буолан олоҕу олороргор баҕарабын. Барҕа махтал буолун наһаа үчүгэй тыллар. Уонна бу биэриибини түмүктүөм иннинэ дьоҥҥо-сэргэҕэ анаан этиэхпин баҕарабын. Мин сүрэҕим ортотунан киирбит тыллар бу киинэттэн ылан эттэххэ, Соругум туолар күннээх буоллаҕына, кыра сыыһалар-халтылар умнуллуохтара, кэнчээри ыччаттар мин ааппын үтүө аатынан ааттыаҕа диэн. Бу тыллар хас биирдии киһиэхэ, хас биирдии ыччакка, дьахтарга, эр киһиэхэ барыгытыгар кынат буолан, эһигитини туохтан даҕаны күчүмэҕэйтэн куоттарбакка, самнарбакка санааҕытын ситиһэргитигэр баҕарабын. Барыта оттон оннук буоллун. Оннук туох эрэ сорук туруоруннаха, хайаан даҕаны тиһэҕэр тириэрдиэххэ наада диэн. Олоххо араас буолар, онтон ону онтон санаатын хамнарбаккаҕыт барытын ситиһэргитигэр баҕарабын.